foki ki he faifekau, puleako, pea mo kimoutolu kotoa, kau koli tutuku kuo mou lava mai he ʻaho ni. ʻOku kiʻi tōmui ʻetau polokalama, koeʻuhi ko ʻene kamata pē ʻa e tauʻolunga fakaava, pea ʻe hoko mai leva e tauʻolunga ʻa Vaotuʻu. ʻOku ou vakai hake ʻi he tuʻunga taha Vaotuʻu. ʻE hokohoko mai e ngaahi kolo ko ia, Vaotuʻu, pea hoko mai leva ʻo Fatai ki Matafonua, Lakepa, pea mo Matahau. Pea toki hoko mai leva ki Munumunu. Mou fakamolemole pē, tau kiʻi talitali pē. Sai pē ko e fie. Mālō ko e anga heʻetau ifi ʻo fakavelavelaʻi pē tautolu, ʻa e ngaahi fasi. Tau ngalingali pē kuo nau maau mai pea tau kamata. Mālō. Tata ki he DJ ʻo fakavahavaha mai. Kae mālō fānau. DJ. ʻe ʻOtua Māfimafi ʻoku tau lotolotonga. Tapu atu ki he houʻeiki, ʻo pē Lano, ʻia ʻEiki Huʻakavameiliku, ka ko e ʻEiki Minisitā, Palesiteni ʻo e Aotuku. ʻOku ou fakatapu atu ki he Puleako, mo e kau faiako, fānau ako lolotonga. Fakatapu atu ki he faifekau, lotu fili, ʻAhio, mo e toenga ʻo e kau kolisi tutuku. ʻAnukunuku, Vaotuʻu, Matahau, Patai, Matafonua, pea pehē foki Lakepa. Koeʻuhi pē ʻoku ʻi lōloa ʻetau tali, pea ʻoku ou fakamolemole pē, ko e kiʻi motuʻa fakafaʻaʻā, ko Sione Panui Pita, ʻoku fatongia ʻe fai atu he pō ni, ke fakahoko pē ʻetau polokalama, ka hili pē ʻeku fakahā ko eni, ʻe kole leva ki he faifekau, ko e Faifekau Pule ia Vahenga Nunuʻu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, me Malusia, ʻe kātaki mai ʻo fai ʻetau lotu. Ka lava ia, ʻe hoko atu leva ʻi he lea talitali, ʻe fai ia ʻe Lōpikini ʻAhio. Ka hili ia, ʻe kamata leva ʻetau kātoanga, ʻaki e tauʻolunga fakaava, ko e tauʻolunga ia ʻa Nōpele Piuhano. ʻAlo te u feʻunga hē, ka kole ki he faifekau, ke ne fai ʻetau lotu. Kole ki he Puleʻeiki ke kātaki muʻa ʻa e veesi pē ua ʻi he 114, fai ʻaki ʻetau lotu. ʻE ʻOtua, he laungaʻamonū kiate kimautolu, ko kimautolu ʻa e efiafi ko eni. Kuo mau tefua mai ki he kelekele tali tauʻanga ʻo e lotu. Fakalaumālie lelei ʻa ʻEiki Nōpele Maʻutofiʻa, tama ko Tuʻivakanoa. Meʻa heni ke fakalāngilangiʻi ʻa e fononga ʻoku afe ai ʻa e fānau ako lolotonga, kae ʻumaʻā ʻa e kau ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Koeʻuhi ko e okooko kuo fai, Sea ʻo e Kōsilio ʻo e Ako Tutuku, ka ko e ʻEiki Minisitā ia ʻo e Ako, Huʻakavameiliku, pehē ki he kau ako tutuku kotoa pē, ko e ngaahi vīsone kuo fokotuʻu ki he funga fāʻimata, ko e teuʻi, pea mo hono akoʻi ʻo e toʻu tangata ʻo e ʻaho ni mo ʻapongipongi, ke nau hoko ko ha fale maama ʻi Tonga mo ha tapa pē. Mau fakafetaʻi atu kiate koe, ko e fakahoko ʻamanaki. Naʻe ʻikai siʻi ni e hala fononga ʻo mate, mo hono ngaahi fakatuʻutāmaki. fetāmaki, ka ko hoʻo teketeke atu ʻo fakalaolao ʻa natula, ʻo mau lau monū mo tāpuaki ai he efiafi ko eni. Ko e fakahoko ʻo e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he tangata, naʻa mau nofo ʻamanaki ki ai ke fakakakato. Ko ʻemau aʻusia, ko ʻemau lea pē ia, ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona ʻoku mau moʻui mei ai. ʻEiki, kuo meʻa heni e minisitā mo e Kosilio ʻo e Ako Tutuku ke fai ʻa e okooko ko eni he ʻEiki Nōpele pea mo hono kāinga, kae ʻumaʻā e ngaahi kolo, kaungāʻapi, Vaotuʻu, Matahao, Lakepa, Fatai, pea pehē ki he kolo ʻEiki. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, heʻikai siʻi ʻa eni kiʻi tulutā, kae tānaki ʻo fonu ai ha ipu, pea ʻaonga mo tokoni ki he mīsini kuo fokotuʻu. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ngaohi ʻa e pō ni ko ha kātoanga ʻoku fonu ʻi he fiefia, ko ha kātoanga ʻoku fonu ʻi he fakafetaʻi. ʻA e meʻa pē naʻa ke foaki mai, ke foaki atu ke tokoni ki hoʻo ngāue, tauange ʻOtua ke hoko ko ha feilaulau pāmani kakala. Tāpuakiʻi ʻa e puleako, kau tiuta kae ʻumaʻā siʻi fānau ifi, fai ifi, mo kinautolu kotoa pē kuo lava mai. Mātuʻa tauhi fānau, kau ako tutuku, kinautolu kuo ke tuku ʻa e ʻofa ʻi honau loto ke fai ha foaki. Ko ʻemau lotu ʻEiki ke aʻu atu ki ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻo fakalotoa kinautolu ke fai ha foaki. Hala fononga ʻa e pō ni pea mo hono fiefia ʻoku mau tuku atu, tataki ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ka mau muimui atu. Lotu ia pea mo e hū ʻoku mau fai, ko ia ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e ʻEiki Nōpele, Lord Tuʻivakanō, ʻo ʻaʻana ʻa e kāinga kotoa kuo fakataha mai he efiafi ni. Ka ko e Kolisi Tutuku, ko e Kolisi Muʻa ʻo Tonga High School. Tapu mo Honourable Huʻakavameiliku, ʻEiki Minisitā Ako, ka ko e Sea ʻo e Kolisi Tutuku, Tonga High School. Tapu mo houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Ko e tapu mo e puleako ʻo Tonga High School. Tapu mo e faifekau, mo kimoutolu kotoa pē kuo lava mai ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi pē ko e fatongia mahuʻinga ko eni kuo konga ki ai ʻa e kāinga ʻo Tuʻivakanō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia ʻoku ne fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Lava monūʻia ai ʻa e vāhenga ni ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu ki he Sea ʻo e Kolisi Tutuku, pea pehē ki hono kau ʻalafaki, heʻetau feʻiloaki fiefia ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pē ʻemau kiʻi tālaʻa fakamolemole ka fakahoko atu. Naʻa mau fakaʻamu ke tuku mai ha taimi lōloa ke fai ai haʻatau fiefia mo haʻatau pātapata ʻi he efiafi kuo mou ʻomai ke fakakoloa ʻaki ʻa e ʻEiki Nōpele mo kimautolu. Ka ko hono pango, fai ha falaite ko Pulelulu ke ʻoku tuku mai maʻamautolu. Ka moʻoni ʻa e lau ʻa e tangataʻeiki pē mei matafonua. ʻA ia ʻe tuso ko e feinga ia ʻo e panuʻa. Kapau naʻa mou fakahoko mai pē, ka mau toki fakahoko atu he taimi ni, faingamālie. Neongo ko hoʻomou taumuʻa ki Sune, ka ko e meʻa te sai ʻa Sepitema ia, ʻi ai ʻemau kakai fefine mau toutou loto māfana he taimi ko ia. Ka fakafetaʻi lava e leva e pō ni. Ka ko e fakamālō, feʻiloaki, ka mo e fiefia, ko mou meʻa mai ʻi he efiafi ni, ka mo homou kau ifi, mo kinautolu kotoa pē ʻoku ou laveʻi ʻoku nau kei talitali mai pē mei tuʻa. ke nau toki hū mai ʻi honau taimi totonu. ʻOku ou fakamolemole atu, Sea ʻo e Tutuku. Kae ʻai ha taiaʻu hoʻomou ʻamanaki. Mana pē taʻu foʻou, tau toe feʻiloaki pē ki ai. Te mau hūfanga atu pē he taimi nounou. Pea kuo lahi foki homau ngaahi taʻokete, Kolisi Tutuku, ne nau fakahokohoko mai kimautolu. Kolisi ko Tupou, Kolisi Kuini Sālote, pea ʻai ʻemau kiʻi mo ʻemau toe siʻi, ka mau fakafetaʻi pē, ko e hā pē ha meʻa te mou foki mo ia he efiafi ni. Tau fiefia pē. Hangē ko e lau, fiefia pē ʻi he ʻEiki. Fakamālō atu he faingamālie kuo mou meʻa mai mei Nukuʻalofa. Kae ʻumaʻā ʻetau feohi he efiafi ni. Fakamālō atu ki he Nōpele Tuvano ʻi hoʻo taki mai ho kāinga. Hoʻo fiefia he taki mai e kāinga ʻo Lātū, Matahau, Lakepa, Patai, Matafonua. Ko e hā ha toe meʻa ʻe tuku tau ʻosi ai ʻe Lopona. Ka tau toki hoko atu ki he uike kahaʻu, ʻi he hangē ko e lau, kei tuku pē mo e lau ʻe tuka ia ni tahi. Mo e mehingo, mo e meʻa kotoa pē, kei lava pē ke ʻomai mei ai, hoko atu ʻa tau fakaʻeiki. Fakamolemole atu, ʻikai ko e tuʻunga ha lea fakahohaʻa ia, ka ko e lea pē ʻi he fiefia, mo e loto lahi, mo e fakaʻamu ange ʻo te tuhaini, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻi nima, loto pē, fakaʻaongaʻi e ifi pea mo e tā meʻa, ke hā pē ʻetau fiefia. Leveleva e fakahohaʻa. Fakamālō ki he tali ʻo e uati, kole ki he kau ifi, ʻe meʻa muʻa ʻetau kiʻi fasi ʻe taha, kae teuteu mai ʻetau taunga fakaava. Teuteu mai e taha ʻetau taunga. Mālō, mālō ʻaupito. Kātaki e DJ, kapau ʻoku ke maʻu pē e pasi e taimi taunga. Ko e taunga ko eni, ko e taunga ia ʻa Nōpele Tuʻivakanō. Ko e Kolisi Tutuku ʻo 1960. Pea ko e faiako tutuku ʻi he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, naʻa ne hoko ko e taki ʻo e fonua ko e Palēmia, pea naʻe ʻi ai foki pea mo hono hoa ko Kaho ko e Kolisi Tutuku 1908, Fiu Kaho, pehē foki ʻa Honourable Fani Tupou Vavaʻu Tuita Kaho, ko Helios Kaho, pehē foki kia hono mokopuna ko Sōteni Kaho. Ko e taʻahine tauʻolunga ko ʻAna Fifita. Ko e taʻahine ʻi he ako lolotonga ʻa e ʻApiako Māʻolunga Tonga. Kātaki tā mai. Kuo fakatū e fakatapu kae fakahoko mai pē ʻoku lava pē mo e tekiteki pē mo e ngaahi tokoni mei he tuʻapuleʻanga ʻo tuku atu ʻetau live stream Tonga. Mālō. Vela, vela. Tā mai fasi DJ. Sai pē ko e lahi e taimi mai ke lava mai ngaahi pale. DJ ko mau pē ke hoko atu e kau ngā. Lolotonga e teuteu mai ko e DJ, ko ena kuo aʻu mai pē mo e ngaahi ʻofa e ngaahi DJ, pea mele ko e hā e tokoni ko eni he taʻu ʻuluaki. ʻIo, kuo aʻu mai ki he tēpile e tokoni ʻa Fusifonua Lasike, ko e paʻanga ʻe 1000 ki he taʻu ʻuluaki. Mālō, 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 mālō. Tā fasi. Tā fasi DJ, kapau ʻoku ke pehē ke ʻalu fasi, 20 ka hū mai fasi. Kātaki e lolotonga hono fakamāʻopoʻopo e taʻu hongofulu. Kātaki e tau DJ, tā mai tau fasi kae teuteu mai ʻa Lakepa. Ko ia ko e tau kāinga ko e polokalama ko eni ko e paʻanga ʻa e taimi ni ʻoku tuku atu e live stream Tonga, kapau te mou lava ʻo vahevahe atu e peleti ko ia, lava ai e tau kāinga ʻi he polokalama ʻo kau mai. Ko e lotu ʻuluaki ko eni ʻe fakahoko, ko e lotu kamata ʻaho ni ʻe fakahoko pē ʻe he Faifekau Mele Malofia, ʻi he tuʻuaku ko ia ʻo e taʻu 1960. Pea ko e talitali ko eni ʻa e fefine ko Loki Tahio, ʻi he upoʻo 1962, pea kau teuteu eni ʻe fakahoko atu ʻa e ola ʻo e langi taʻeʻaonga houʻeiki ʻa e ʻEiki Nōpele, pea fakahoko mai pē ʻa e taʻeʻaonga. Ko ʻetau tefito paʻanga ʻi he fakalio ʻa Tonga pea mo Lakaʻi. Mālō ʻaupito mo e kau tātā mo e kau pasi ʻi he sete ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fie fakatulou atu ki he ngaahi aofaki, ngaahi fakatapu kuo aofaki. Kau kiʻi lave atu pē ki he polokalama ʻoku fakameʻa ange ki ai ʻi he letiō mo e TV. ʻA ia ʻoku ui ko e Te Fua ʻa Mangalatala. Ko e kiʻi vakatona malele ʻoku ui Fukofuka ngaahi taʻu mai ko ē. Ke fakahingoa mai ʻe he taʻahine ko Princess Pilolevu ʻa e polokalama ko e Te Fua ʻa Mangalatala. Pea naʻa ne fakaʻuhinga ʻo pehē, ʻoku ou tui pē au kuo ʻosi ʻi ai he feituʻu na. Ko ha kiʻi falukunga kakai, nau nima meaʻa, nau fakatahataha mai, ke fai ha ngāue maʻongoʻonga. ʻA ia ʻoku tau tui ʻoku tau ʻi heni ai he pō ni, pea hokohoko atu ai pē ʻilo ʻa e ngaahi konisepi, ke lava ʻetau vīsone, ko e langa maʻa e toʻutupu ʻo e fonua. Mālō. Mālō ʻaupito, lolotonga ʻetau talitali ki he taulunga ko eni ʻa Lakepa, ko e kau kolisi tutuku eni, ʻoku maʻu mai honau ngaahi hingoa, ʻoku nautolu e taulunga ʻoku ʻamanaki ke hoko. ʻInoke Fīnau, Meki Sikalu, Mafi Sikalu, Losana Lātū, Lisa Paea, Laukau ʻAholova, Sela Hausia, Solomone Tupou, Manase Paea, Tāpuaki ʻInoke, Fola Moeaki Sāmate, pea pehē foki kia ʻAmanta Fonokalafi. Mālō pea mou fasi, mou kātaki mai ʻo DJ, ʻosi ʻoatu e fasi ʻo Lakepa. Mou kātaki pē ʻo toʻotoʻo mai, koeʻuhi ke tau feinga ke tau tuku pē ʻi he 10, kae fakafaingamālie ʻi he foki atu ʻetau fānau ako mo hono tufa, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ki he curfew. Kātaki, toʻotoʻo mai, DJ ko e hā e tau mai ko mau. Ko e fefine taulunga ʻi he efiafi ni ko Sara Tupou, ʻe fakaʻapaʻapa mai ʻe he kau ako tutuku Tonga High School mei Lakepa. Mele mele, ʻo fua e papale, ʻo fua e Tupou, fiefia kotoa kau kolo taulunga ʻi he efiafi ni. Kātaki, lolotonga ʻetau talitali ki he tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e kau kolisi tutuku ʻo Vavaʻu. Ko e tauʻolunga ʻa e houʻeiki, pea mo e tauʻolunga fakaava, mo e tokoni, pea mo e ngaahi fakapale, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 7008. ʻA ia Pālumi kapau pehē pē kamata ia. Ko ia, ko e tōtō atu ki loto. ʻE kei ange. Ko e tō ako foki ia ʻe 1960, pea ko e fanongo pē ʻe vela mai tokolahi tuʻa. ʻOku meʻa ko eni ʻa Lord Lano, ka hā foki ʻa Honourable Fuakava Leituku, ko Faifekau Sesa Fekemafi. Mo e kau tangata ʻe tano ʻAhina, tau tai teitei, ko taitai ki he tau tauʻolunga hoko, ka ʻoku ʻi heni e niʻihi ʻe toʻo ʻe mautolu, ko Mina Pongi, ko Kaihaʻamea. Ko kimoutolu ʻoku fie tānaki mai ki he ngaahi tauʻolunga, ʻoku maau pē ʻetau tēpile, pea mo e kau tānaki paʻanga, maau ʻetau ifi. Lolotonga ia ʻe, ʻoku lolotonga laini ki tuʻa puleʻanga, ʻa ʻetau ngāue ʻoku fai he pō ni, vakai mai ki ai hotau ngaahi kāinga, nau nofo mei muli. Kātoa e tauʻolunga Lakepa, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 879. Lolotonga e Pulu Vaovaʻa, ko e ʻafa ʻInoke mo e paʻanga ko eni ke lau he kau taki paʻanga, ke fakalahi ʻaki ki he tauʻolunga Lakepa. Mālō ʻInoke, ko ʻInoke Vaofu ko e toʻu ʻe 1967 ʻo Tonga High School. Mālō ʻInoke. Kātaki ʻoku ʻi ai ha tangata hena mei Keleamaka, ka hoko mai he tauʻolunga. Ko e laveʻi ʻe he tokolahi ʻe niʻihi tuʻa ko e toki maʻu ʻo Pasifika hoko mai. ʻA ia ko e laini tauʻolunga foki naʻe 7008. Ko e tauʻolunga hūfia ʻe Nōpele Tuʻivakanoa. Ko e ako 1960. Ko e mālō ʻa e pē kimoutolu ʻoku kau mai ai ki he tauʻolunga mei tuʻa puleʻanga. Kātaki ko e fakakakato mai e tauʻolunga ʻa Lakepa, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1875. Kātaki kapau ʻoku ʻikai ke ke maumau atu, pea kātaki mai ʻa Fatai pea mo Matafonua ʻo hoko mai. Tā ha fasi, ka tau kiʻi talitali. Kapau pē ʻe tuai mai e ngaahi kolo, te tau hoko atu leva ki he ngaahi tauʻolunga tahataha ko ē ʻa Nukunuku ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi tauʻolunga fakakulupu, ʻoku ʻi ai e ngaahi tauʻolunga fakafāmili, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tauʻolunga fakasiasi. Ka ko e DJ ha fasi ʻoku tui ni maʻu mai ʻetau kau tauʻolunga, pele pē kau fefine mo e kau lotu, kau tauʻolunga. Kātaki ko e taimi ko eni, ʻe fakahoko ai e tauʻatāina ʻa e kolisi tutuku ʻoku nofo ʻi ʻAmelika ko Kalina Malua, ʻomai pē ʻene pōpoaki, ʻomai pē ki he houʻeiki, pea pehē foki kia Lokinikini, mo e toenga ʻo e kau kolisi tutuku ʻo e Vahe Nukunuku. Kātaki e Taʻahine Tauʻolunga, e Tauʻolunga Kalina, ʻo mo pasi eni. Mālō ʻaupito, hūfanga pē he fakatapu. Tau talitali ke hoko mai e kiʻi fefine ke fai e tauʻolunga ko eni. Ko e manatu ʻofa ki hoku kaungāako ko eni ko Kalina. ʻOku ou tui pē ko Lokinikini mo moutolu ko eni, naʻa mou manatu ko e maʻu pē pasi ʻo hifo ʻa Lokinikini, tulou atu he ʻEiki Nōpele. Pea naʻa ku kau pē he tohi ki ai, fakamanatu ki ai, ke manatuʻi mai e efiafi ni. Tokoni pē kia Pālune mo meʻa mo fakamanatu kia Kalina. Kalina, kapau ʻoku ke fanongo mai, ʻofa lahi atu kia koe mo Fuka. Teu mai pasi, mālō. DJ, DJ, ʻo kali atu e taimi e fefine tauʻolunga. Ko e fefine tauʻolunga ko ʻElenoa Kuna, pea lolotonga tuku ko eni ʻe DJ e pasi, kole ki he kau tauʻolunga kapau ʻoku ʻi ai haʻo pasi manako, kātaki fakahoko mai he taimi ni, he aʻu ko e taimi kuo maau mālie. Mālie, mālie, vela, vela. Mālō, mālō. Kātaki, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi mākoloa e tangutu ʻa Pale mo e kau fefine, ko e pasi ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e Siasi ʻo Nukunuku loto kolo. Kau kolisi tutuku, pea mo ʻenau fānau ako, pehē ki he toenga ʻo e kāingalotu. ʻA ia pea fakatulou atu pē ko e niʻihi eni naʻe fakakau mai kimuʻa ʻi he lisi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Ako Lolotonga Tonga High School Students and Church ʻi loto kolo. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaisi Finau, Form 6, ko Sela Tuifua Finau Taupaki, ko Siale Taupaki, ko Leteliki Finau, ko Maʻafu Tonga Tausinga, ko Lupeʻela Tausinga, 2004, Silia Tausinga, 2006. Ko e fakahoko e sipena kimuʻa, lolotonga ʻetau talitali ki he taʻu hoko. Kau mai ko e kapiteni Tamoʻua 2011, ko Fisifonua Lasike, mei Kalasi ʻa Nikaolahi, 1980. Ko Tonga Laka Lasike 2004, ko kau ai he tokoni ʻi he tēpile ko eni ʻa e tānaki ʻa e tau feinga paʻanga ʻo e ʻaho. Ko e tokoni ko e tokoni Leata, ko Fisifonua Lasike 2006. ʻI he pele ko e taʻu hoko, ʻoku nau maau mai kinautolu. Ka ʻoku kole pē he faingamālie ke fakahoko pē ʻa e mātuʻa mo e mātuʻa ʻoku nau poupou lahi mai ʻi he feinga ko eni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Kau ai ʻa Malia Hive Lasike 2006, Tonga Nike Lasike 2009, Melanie Lasike 2011, ko ʻOna Koula Lasike 2013, Saia West Lasike, Form 7, Emma Lasike, Form 6, ko Puli Maiangina, 1986, ko Maʻafu Lasioa Maiangina, 2010, ko e faiako lolotonga ia. Ko Ilusava Maiangina, 2011, Sami Tonga, ʻAna Kaloni Manu, 2012, ʻEnesi Savelio, 2012, Sine Savelio, 2015, Mapa Manuofetoa, Mele Manuofetoa, 1997, Manu Junior Manuofetoa, Form 2. Neongo ʻoku hangē ʻoku lōloa e lisi, mahino mai ai ʻa e poto ʻaupito pea mo e tokolahi kinautolu naʻa nau ʻi he Tonga High School. ʻOku kau mai ai pea mo Hōlani Finau Vai, ko e faiako ifi tutuku ia ʻa e Tonga High School, kimoutolu naʻa mou kau he kau ifi ko Hōlani, teuteu mai ke mou kau he taʻalunga ko eni, ko ʻAna Māleti ʻIongi, 2003, Sione Manuʻaki, Toʻe ʻAuloa, he 79, Taumafa Kalolo Laumua, ʻi he 2006. Faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ki he taki ko Faifekau Mele Manusia, ʻi he toʻu ako ia ʻi ʻAuloa, ʻi he 1979. Mālō ʻaupito, fakatulou atu muʻa ʻi he fakahoko atu ʻi he taʻalunga ko eni. Pea ʻe talateu atu ʻi he taʻalunga ko eni, ko e tekiteki eni naʻe aʻu mai pea mei he kava ʻaitolo ko eni ko ē ʻa e Tamasila. Pea ko e kole atu pē, ke haʻu kotoa pē ki he paʻanga ʻe 1000. Tokoni mai ki he tekiteki ʻo e taʻalunga ʻa Nukunuku ʻo Tokolohi naʻa nau poupou ki he Tamasila. Pea ko koe pē ʻa te iho ʻi heni puleako, mali mai ki heni, teuteu mali mai, ka ʻoku ke ʻi heni, te tau talateu ʻaki e foʻi. ʻOsi ʻa e fika, ko e tekiteki ʻe taha ʻi he taʻalunga ia ko e tokotaha Form 1. Ka ʻosi ko ia, ka toki fai ʻemau taʻalunga, ʻa e fānau ako lolotonga, pea mo e kau ako tutuku naʻe ui atu. Ko ʻeku kole au ki he kau ifi, fai mai ha kiʻi foʻi fasi, pea ko e tānaki ia ki he tekiteki ʻo e siasi, pea mo hono ako tutuku, mo hono ako lolotonga, ko e paʻanga ʻe 1000. Teke vale. ʻA e taʻalunga ko eni, ko e 1946. Ko ia, ko e tokotuku, 1976, ʻa e. Ko e tokotuku ʻe ia mo 1946. Susa. Ko e Tonga Talitali Kiripasi, ko e taʻolunga ʻa Kalina Malua, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2042. ʻAi, teuteu mai ʻa e fānau ʻa Lolotonga, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku, pea mo e siasi ko Nuhiko. Fakamolemole atu. ʻE toki fai eni mau faiva lahi. ʻE toki fai ko e taʻolunga ʻa Lolotonga, pea mo ia naʻe ui atu, ko e paʻanga ʻe 10,500. Vela ko e fefine ko e tupu ʻo Mohono ʻi Tonga High School, ko e fefine ʻo Takaitali ka mo Mele, ka kau mai foki mo e kau ako tutuku Feletini, Sela mo Siale, ka nau pē ia Takaitali ka Mele, ʻi he fiefia ʻo e ika fefine. Vela, vela. Maʻu ko e pasi, tala ke sipi. Ka tau hoko atu. Ka tulou atu ki he Minisitā Kauvai mo e fanga ʻeiki. Pea mo e nōpele Vano. Totoki ange mai ʻa e vaka pē tuʻa ma. Fisi ʻo fai atu. Kole ange mai pē ʻoatu mo e vaivai pasi. Fai atu ke fiefia, ke fie poupou ki he pō ni. Ko e pō pē ia ʻo tautolu kātoa. Fai pē ki vaivai pasi pē, kehe pē ʻoku tōmui mai he kāinga lasi pē mo nau ʻavakavaka. Ke lele atu ʻa e ʻata. Fakatulou atu, kau hao atu. Ka mai la pasi. Lele, lele. Ko e tokoni ko ia ki Makefa, ʻi he fenua paʻanga ʻo Satuli. Mālie, mālie. Lele, mālie. Mālō ʻaupito, Ninive, kau mai fānau, tokoni pea mo e poupou. Fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ʻa Nukunuku loto kolo, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 12,049. ʻO tau mo ia ʻo kai kai, ka ke ʻofa heni ʻoku tāpuni mai ʻena tauʻolunga, ʻo tokotaha ko Sepiuta Leaʻaeku. Leaʻaekutala, paʻanga ʻe 200. ʻO Saiasi Paea, ko e faiako lolotonga, ko e tutuku ʻi he ʻApiako Māʻolunga Tonga, pea mo Sita Ipa Paea, tāpuni mai ʻena tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 500. Ka mai pea mo e ʻofa pea mei a Litia Laumanu, Taumolala ʻAmanu ʻAhoafi, ko e feua mo e paʻanga ʻe 300. Ko e kau ako tutuku kātoa ʻi he Tonga High School. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Lolotonga hono fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ʻa Lakepa, kātaki ʻa Nukunuku Hihifo, fakahoko mai hoʻomou fasi, ka mou kiʻi vavevave mai Nina. Fakamolemole pē ka u kiʻi ui atu e kau Palesiteni ʻa nautolu ki he tauʻolunga ko eni. Ko Latai Haʻamea, 1983, Namongi, 1983, Falenaka Filihaki, Takanaka Filihaki, Lesinia Filihaki, Sela Uesi, Sione Uhi, ʻAlesi Uhi, Sela Moeaki Vunitapua, ʻOfa Melisa Teu, Feʻao Hopoi, Makalita Peni. Ka ʻoku ʻi ai mo e kiʻi kau ako lolotonga pē naʻa nau kau ki he meʻa ko eni ko Luisa Patiola Pongi, Maikolo ʻAnitema, Daniel Haʻamea, ʻAna Fuko. Pea ʻoku fakataha ki he tauʻolunga ko eni ki he Siasi Uēsiliana ko eni ʻa Taʻahine. Minisitā, kau taki e Kolisi Tutuku, ʻoku fiefia pē ki he fānau ko eni, ko e kiʻi fānau ko eni, ko e kiʻi fānau Kolisi Tutuku ia ʻenau kiʻi ʻapi ko Leipua. Ko ia nau tuʻu pē ʻa ko e kai poni nau omi. Ke kau e pehē fiefia, fai pē tauʻolunga ko eni ʻa e kau Kolisi Tutuku, ka nau ʻi heni ke fai atu pē ʻenau kiʻi fiefia ko eni, lava e kiʻi tauʻolunga. Ko e fakamanatu pē, ʻi he fakatahaʻanga, ʻoku fai e kiʻi kakai kau e kiʻi fānau he ʻaho ua ono. Ko e fakamanatu atu pē ko e kau Kolisi Tutuku ena ko e kakai pē ʻoku tokolahi mai. Mālō ʻaupito e tokaipa, mālō e ʻofa. ʻIo. Siapani, pea foki mai pē ia ʻo toe fai ako he ako māʻolunga Tonga ko Alice Luhi. Fakamālō atu he kau tukutuku ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ni, ko Sifo, ʻe taki lelei ko e poupou ʻo e efiafi ni. Teʻeki pē ke fai vakavaki, fānau Leifua, ʻa e Siasi Luluku, ko Panata, ke poupou atu ki he fānau Luluku. Mālō. Pea ko e CEO ko ia e Public Enterprises. Mālō ʻaupito Sione. mai eni, ʻoku mai pē ki eni, pea ke mau viviʻi atu koā. Mālō. Mālō ʻaupito ki he faifekau ʻo e ʻAsosiasione Tauʻatāina ʻi Manuhihiko. Ko e ngaahi ʻofa eni kuo ʻoatu ki he tēpile, ko e ako lolotonga ko Teniela Maʻasi, tāpuni mai tālunga ko Pala 200. Ko e kiʻi tauʻolunga ko ē naʻe fakahoko tōmui mai mei Lakepa, ko e tokotaha ko Tāpuaki Lōua ʻIoane. Ko e matāpule lahi ia, ko e Masisita ʻuluaki ia ʻo Tonga High School ʻi he 2019. Pea mo Pilipi ʻIoane, Harry ʻIoane, naʻe feʻunga ʻena tālunga ko e paʻanga ʻe 10,449. Ko e sikoa ʻe taha, ʻoku ʻi ai e meʻalele ko e C1890, ʻoku ʻi ai e meʻalele ʻoku meʻa poloka ʻi tuʻa, fakamolemole ke kiʻi ueʻi ange, ke fakafaingamālie ʻa e fefonongaʻaki. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e laveʻi ʻoku toe kuata ʻi he hiva. Ka ʻoku lahi ʻaupito e māfana kuo ʻoatu mai ʻe Kolontele. ʻI he taimi ni ʻoku ou kei fakahoko atu e māfana ia mei he fāmili pea mo e kau poupou mei he Siasi Tonga Houʻeiki ʻo ʻIluku, ʻa ia ʻoku ʻomai ia mei he faifekau Tēvita Taulafo, pea mo hono hoa ko ʻIvoni, ko e toko nima ʻena fānau, naʻa nau Tonga High School kotoa. Ko Naomi Taulafo 2005, Seini Taulafo 2007, Talafungani Taulafo 2009, taʻu pē ua mei ai 2011, hū atu pea mo Melissa Taulafo, ʻosi e toe taʻu ʻe ua toe hū atu 2013, ʻAkapiolani Taulafo, toko nima kotoa. Ki he Tonga High School, ko ʻenau loto pē ke nau kau mai he māfana, ʻe DJ kātaki ʻo tā mai ha kiʻi foʻi fasi, ko e ʻofa eni mei he faifekau Tēvita Taulafo mo ʻIvoni, mo ʻena fānau. Mālō ʻaupito. Kiaʻofa ko e paʻanga ʻe 500. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, kau pē ke tuʻu ʻa e fefine tauʻolunga mei Kouhapa. Pea ʻoku fakahā mai ʻe he nōpele ko ē kuo aʻu mai e pasi ʻa Manatuʻu. ʻE ʻi ai pē taha ʻe lava mai ki heni ʻo fakalea atu ʻenau tauʻolunga. Mālie. Teke Vahe Hihifo fika ua, Teke. ʻOku mahino mai foki ʻoku kei pē mai ʻa e Vaituʻu, ka ʻoku ʻi ai ʻa e māfana mei he ngaahi ako tutuku kehe, lolotonga kei teu maʻu Vaituʻu, ʻe fakahoko atu ai ʻa e māfana ʻa e Vaituʻu, ʻe fakahoko atu ʻe Silia. Mātulou atu ʻEiki Nōpele, ʻEiki Minisitā, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko ē. Ko e fakahoko atu e tauʻolunga ʻa e kiʻi kau ako tutuku ʻo homau kiʻi ʻapi. Ka naʻe ʻikai ke nau ʻosi, nau tō mei Tonga High. Ko ʻElisa Tuitupou Payne, mo Semisi Taulava, Kakatisi Moli Makaui, Sālote Nito Naneti, Kilistina Tuitupou, Mele Lousi Moli, Kalolaine Moli, Poutele Moli, Luisa Paea Moli, pea mo e kiʻi foha ko eni ʻoku lolotonga ako, ko ʻene feinga ke ʻalu atu ai ʻa e hala kehe ʻEiki Nōpele, ke ʻalu ai ʻo aʻu ke ʻosi. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi tekiteki ʻoku mau toʻotoʻo mai, kapau pē naʻa nau māfana ʻenau motu, ʻa nau kapau naʻa nau aʻu. Ko e kiʻi paʻanga ʻe 2000. Mālō. Mālō, mālō, Silia, pea ʻoatu e fakamālō ki he tangata kuo fakahoko e tauʻolunga. Ko maʻu pē ko e kiʻi teipa ke tuku mai fasi ʻo ʻAlipate Moli. mo e māfana, pea toe meʻa tonu ʻa e ako māʻolunga Tonga. Mālō siʻi ke tau lava e poupou lelei, pea mo e kau fefine mei he Kolisi ʻi Sālote, kuo maau mai ʻa Vaotino. Kātaki, tāpuni mai e tauʻolunga ko eni, ʻoku kau ki ai ʻa Selasi Tulua, Selasi Tulua, Vili Tulua, Peau Tulua, Vanessa Tupou, Susepi Tulua, Tokate Tulua, Pele Tulua, Kololeni Tulua, pea mo Senituli Tulua. Tāpuni mai ʻenau tauʻolunga ke pāʻani mai. Ko e kolisi tutuku ē, ʻa Fula Keleʻamata mei Vaotuʻu. Fakamolemole ʻalā, ko e tauʻolunga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku loto fiemālie e kolisi tutuku ʻa Fula Keleʻamata ke ui ʻa e fakamanatu ʻo e kolisi tutuku ko Losaline Huʻakavameiliku Fangia Fīnau. Pea naʻa mau lava mai pē pea mo e pōpoaki ʻa e uitou. Pea neongo ʻa e faingataʻa ki he finemotuʻa ni ke fakahoko, telia ʻa e houʻeikisia ʻo e pō ko eni, ka mou lave, ka hili eni, te u fokoutua pē ki Vaotuʻu. Pea mou manavasiʻi e talangataʻa. Pea ko hono fekau ʻoku pehē, Huʻakavameiliku, tuku pē muʻa ho houʻeiki mo e Potungāue Ako. Fiemaʻu ia ke ke meʻa mai ʻo tulāfale ʻi he tauʻolunga fakamanatu ʻo e Kolisi ko Losaline Fangia Fīnau. Pea ko e toenga ʻo e kau kolisi tutuku kotoa pē Fula Keleʻamata, mau fakafofonga mai ʻi he efiafi ni ʻa kinautolu mei he ope, mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻotu motu, mo Tonga ni foki pē ke nau lava mai. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālie, mālie, mālie. ʻOfa ki he tutuku ko Losaline Kavaliku. Ko e taʻu 1960 ia ne maʻu he Tonga Haʻaita ko ia, ko e manatu ʻofa kiate ia. Mālō ʻaupito. Sai, ko e tauʻolunga ko ē naʻe fakahoko ʻe Silia pea mo e Haʻa Moli, naʻe teu ai mo e paʻanga ʻe 2498. Vela, vela, Vaotuʻu. Lava pē tauʻolunga ʻa Vaotuʻu, ʻe teu ai ʻa e kolisi tutuku, Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi heni foki mei he 1960, Lusitania Lātūeke, ʻoku kau ai he tulāfale ʻo e tauʻolunga ʻa Vaotuʻu. ʻE tau ako ki he puleako ʻo Tonga, ʻo Tonga High School. Vela, vela. Mālō. Pea ʻomai mo e paʻanga ʻe 6455. ʻUhinga ʻeni Kātoni, ko e ʻofefine ʻo Ofa Pongi ko Matamoana Pongi. Ko hono fanga kiʻi mokopuna ko Michelle Sapoi Tutia, Sione Pikula, ʻIlaisi Pikula, Toafa Pikula, ʻAtolo Kiu Pongi. Feʻunga ʻenau ʻofa mo e paʻanga ʻe 2000. Mālō, mālō. Kae ʻautaki mai foki pea mo e tokoni ʻanenai ʻa Sione Pitali ʻApi, Junior Kahimana. Lolotonga form ua ia ʻi he ako māʻolunga, ko e tokoni ko e paʻanga ʻe 500. Pānume ko eni kuo fakahoko mai he taimi ni, ʻoku ʻi ai e māfana makehe ia mei he ngaahi kolisi tupuʻa. Pea ʻoku ako ai e ako māʻolunga Tonga, ʻe māfana ko e fevahevaheʻaki, ko e feinga ki ha kolo mo ha laipeli ako māʻolunga Tonga. ʻOku ʻi heni e kolisi ko Tupou Toloa. Pea fakahoko mai ʻenau kaveinga hoko, fakafofongaʻi mai ʻe Luisa Lole Sokoleti, mo kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e 1000 ʻi he kamata ʻaki e pelesiteni ʻa e kolisi ko Tupou Toloa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō atu pē ko e paʻanga ʻe manako ko e fai. Ke mai, ko e pau pē muʻa e māfana e fiefia e pō ni, kuo loto ai ʻa e kolisi tutuku ʻo e Maʻata ʻOla, ʻi Toloa ke nau fai ha tokoni, ʻomai ki he tehina ko eni he pō ni. Pea neongo pē, ko e finemātuʻa ko eni, naʻe ʻikai ke nau ako ʻi he Tonga Hai, naʻa nau ako pē, naʻa nau sivi tō ʻaki e foʻi maaka ʻe taha. Pea talu ai pē ʻenau hū ki he Tolitoli, ʻo nau kau kausela ko ē ʻa Tolitoli. Ko ia ke nau kau fiefia māfana makehe he pō ni, ke nau fakafofonga atu ʻa e tauʻolunga pea mei he Maʻata ʻOla. Mālō ʻaupito. Faifekau Tamoʻua, ko e fuofua Kolisi Tutuku Fefine ʻi Nukunukuni, neongo ʻoku ne mamaʻo atu, ka ko e fānau ko Tofavaha Tamoʻua, Maikolo Niutei, Lavinia Niutei Junior, Manavaʻofa Niutei, Lesieli Niutei Junior, pea mo Lesi Niutei. Ko e paʻanga ʻe 1400. Mālō. Fakamanatu atu pē fakamolemole. Koeʻuhi pē ke hokohoko e māfana. Ka ʻoku maʻu hoʻo tauʻolunga, kātaki mai ke fakahā ki he DJ, ko e ʻuhinga ke māfana ʻetau tauʻolunga he ʻomai ha fasi ʻe tolu. Pea ʻoku ʻi heni pē pepa mo e peni, ko e ʻuhinga ke mou hiki atu mei heni ʻo ʻoatu pē kia moutolu ke mou hiki mai ʻa hoʻomou fānau, mo kinautolu, mo e faʻaʻapu ke fakamanatu. Ko e fakahā ko ē tēpile ko ē mei he meʻa faitā, ʻoku ʻi ai e ongo tānaki ʻe Sēneti mo ʻOfa. Ko mautolu ko eni, ko e fakahoko atu pē ʻetau tauʻolunga. Mālō. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakahā. Kae ʻatā muʻa mo e fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e fāmili Fifita. Pea ko e fofonga ia ʻa e fāmili Fifita, ʻa e ʻAko Tutuku ko Sione Pānuke, pea mo Mateaki Fifita, pea ko e ngata ia e mātuʻa tangata. Ka tuʻu ngata ko e fānau fefine ʻataʻatā pē ʻo mai. Ko e tekiteki ko ē ʻo e tauʻolunga ʻa e fāmili ko eni, ʻoku ʻoatu ʻe he fanga nima, ʻe tau kamata. Pea ko e kiʻi fānau ko eni naʻa ku ʻi he fānau ko e kiʻi fāmili ko eni. Ko ʻAna, ko ia ʻi loto mālie, ko e kiʻi ʻi Tonga High School, pea ko Tofilamoa, ʻi Toʻolenga, ko hono ʻi loto ko e toʻomataʻu. Ko e tokotaha, ko e one, tokotaha, tokotaha. Ko ia ē kapau ʻoku meaʻi e kiʻi fāmili ko eni, kiʻi fāmili tokosiʻi. Ko e toko 450. Ko ia ē, ʻe poupou atu pē kia Huʻakavameiliku. Ka pae houʻeiki Kolisi Tutuku, mālō e langa ngāue, tau fiefia kotoa pē ai. Ka ko e tuku atu ki he tēpile he kiʻi tekiteki e tauʻolunga e fānau, pea ko e houʻeiki Kolisi Tutuku. Naʻe hū he 1972, pea mau toki fetaulaki pē mo Kolisi. Ka te ia te ʻosi mai e meʻa ko ē. Ka neongo ia, ʻoku ou tuku atu he ko e tā pē hono pasi. ʻOsi pē miniti ʻe taha, ko e puleva ko e ʻosi ʻa e silini. ʻE hoko atu kātoa. Fakamanatu atu Nukunuku, ʻoku ou tokanga mai ki heʻetau feinga paʻanga he kolo. Ka ʻikai ke taha kilu ʻa Nukunuku, pea mo Vātu, heʻikai tapu hoʻomou hala he te. Tau ngaʻunu, tau ngaʻunu toko ni, tau fengāueʻaki. Ko ia ʻoku ngata pē foki e tanu ia ʻi Lakepa. Ko ia ai Nukunuku, Vātu, Matahau, mou feifeinga mai mo Matafonua ke tau feingaʻi, kae kole leva ki he houʻeiki, ke kau mo tau vahe, mo tanu mo e vahe. Ko ia ai, fakamolemole kae tā mai e kiʻi fasi mo e fānau, ka tau hoko atu. Mālō. Mālō, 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 ia ko e faiako tutuku ia ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Lele, lele. mo e matafonua, nau kau mai ki he fiefia ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻa e niʻihi ʻenau kau kolisi tutuku, ko Molisi Timani, Fusi Hausia, Leilani Sekona, Foʻovaʻaki Timani, Samiuela Vavae, Nasili Liu, Natasha Santos, ʻAnau Tamoʻua, Siale Tamoʻua, Sofia Tamoʻua, Mele Paea Kamoto, Liani Kea, Alisi Kamoto, Marieta Kamoto, pea mo Pōsisi Bloomfield, ko e kau ako tutuku foki ia ʻo Fatai pea mo Matafonua. ʻOku nau lava mai mo ʻenau tauʻolunga he efiafi ni mo e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 1000. Kātaki ʻo patipati mai. ʻI he taimi tatau, ʻoku fakahoko mai ai e fakamanatu mo e manatu ʻofa ʻo Tukula Bloomfield, ʻa ia naʻe mālōlō ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu kuo ʻosi 2020, ʻapi ko Falepola Niumate. Ko e toʻu ako eni Tonga High School, taʻu 1989, ʻi he taʻu 1994, ko e fakamanatu e tangata ko Tukula Bloomfield, ʻi Fatai Tongatapu, ʻoku ʻomai ʻaki ʻa e sila, ko e paʻanga ʻe 2000. ʻA ia ʻoku kamata ʻaki ʻa Fatai ʻe 3000, pea fakamālō atu ki he poupou. ʻOku ʻi heni ʻa Pōsisi Bloomfield, tau laukau ai, ko e graduate ʻa Tonga High School mei Harvard. Kātaki, ʻo patipati mai ʻa Fatai, pea mo Matafonua. Fakahoko mai ʻe Sipola ko Pōsisi ni taʻu 1986. kau taki pē ki he tēpile, ʻa Vatu Nikola, pea pehē foki kia Peini Puletau, pehē ko e fānau, ko e kau ako tutuku ʻi he Tonga High School, naʻa nau lolotonga sio laivi mai ʻa e faʻahinga mei ʻAmelika pea mo e faʻahinga mei Nuʻusila. Kinautolu eni, Tēvita Siale Puletau, Fīnau Tongaleva Puletau, Sālote Puletau, Kapitana Puletau, pehē kia Tēvita Tavaimuna Puletau, mo ʻenau ʻofa ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e kiʻi tauʻolunga ko ē ʻa Sione Pānuve Fifita, Mateaki Fifita, Siniva Falemei Fifita, kae ʻumaʻā Sela Fifita, Melesumu Fifita, ko e kau ako tutuku, pehē foki kia Meleana Fifita, Muimui Kivaiola Fifita mo Keleni Fifita. Ko e toko tolu ako lolotonga naʻa nau fakahoko e tauʻolunga, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 6382. ʻOku toe kole mai ʻa e pou, ke te mou loto fiemālie, ke toki ava e pangikē ʻapongipongi, pea ʻomai leva e foʻi 4000 ke fakakakato ki he upe 10000. Mālō ʻaupito Pānuve, kau māfana e ngaahi fiefia ko ia ʻa e ʻaho ni, ʻa e ngaahi ʻofa ko ē ʻa e High School Tonga. Kuo maʻu mai leva e tauʻolunga hoko, ʻa ia ko Toketā Toakase, ka ko e kaitau ia ʻoku ʻi heni ke fakahoko atu ia. Fakatapu eni kia Tukalano, ka ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kātoa kuo ʻosi fakahoko atu, kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi fakameʻite fakaʻofa ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga eni ʻa e fāmili Fakakokaitau. ʻA ia ʻoku kau mai ai ʻa Winston Fakakokaitau, ko e fesi mo e leʻo kolo, laulau mai ʻa e Tonga High School. Pea mo Kaeaki Fakakokaitau, pea foki kia Lokosaina Ata Fakakokaitau. Pea foki kia Paisioa Vaiangina, mo ʻInukava Vaiangina. Pea foki kia Tapeni Tapuʻua. Kau foki ki ai ʻa Uiloto Fakakokaitau, Taniela Fakakokaitau, Vikina Fakakokaitau, mo Latu Fakakokaitau, ko Kolisi Lolotonga. Lau tau fānau ʻe Tukalano, ni motuʻa ko Faʻahoa, ko Tokasi Fakakokaitau. Ko e taʻahine tauʻolunga, ko e tamasiʻi tauʻolunga, ko e tamasiʻi ko eni, ko e fesi sekeni fika valu ʻa e Tonga High School ʻo e 2024 2060. Ko e fesi eni ʻa e timi tau fakafonua under 18 ʻi Siapani pea mo ʻAositelēlia 2008. Ko e fika valu eni ʻa e timi hau ʻa e Tonga High School ʻi he under 18 2008. Pea ko e fika valu tukimuʻa, ʻa e mawe, ʻa e kolotau hau ko ē ʻo Kule. Ko e tamasiʻi tauʻolunga, ko e kiʻi motuʻa tauʻolunga, kātaki, ʻo kau mo Sulieti Pulu Fakakokaitau. Ko e tamasiʻi fakaʻata, tamasiʻi tauʻolunga, ko Uiloto Fakakokaitau. Ko hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe taha. Mou meʻa mai, ʻo fakalahi e paʻanga. Mālō. Mālie, mālō, Toketā Toakase Pele, 1974, Fakakokaitau. Pea naʻe ʻosi e ako ʻa Toakase ʻi Tonga High, naʻa ne hoko atu ai ki Fisi ʻo meʻa ni ʻo ako toketā, ʻo ne maʻu ai ʻi he Pasifiki kotoa e Golden Band ko ē ʻa e Fiji School of Medicine ʻi he 1987. Mālie, teke nukunuku. ʻOfa mai e hōpeka. Kapau ʻoku ʻomai ʻetau tauʻolunga hoko, ʻoku lave ʻi he haafe 10, tau feinga pē ke tau taimi ke tau koti, ka ʻoku lahi e māfana. ʻOku maʻu mai e tauʻolunga ʻo e taha e koloa tutuku, ka ʻoku māʻolunga Tonga mei he 2009. ʻI he tangata ko eni ʻoku mou meaʻi pē ʻoku ne hanga ʻo toʻo e ngaahi ʻata tuku atu he neti ko Pōhiva Tēvita Tuʻamuhanoa Ponu. Mei he kalasi 2009, ko ʻene tauʻolunga pea mo hono foha ko Siuki Tuʻatonga, Futa ʻi Haʻangana, Helumoea Kuhola. ʻOku fakahoko atu e tauʻolunga ʻe Tuahai Tuiafitu, ko e mokopuna foki ia ʻo Palōfesa Futa Helu, pea ʻoku poupou atu ai pea mo Sam Lau. Ko hona tekiteki, ko e paʻanga 1000. Kātaki ʻo pasiʻi mai ʻa e tauʻolunga hoko. Lolotonga ʻetau kei tataki ki ai, ʻe fakakātoa e tauʻolunga fakataha, pea ʻoku ʻi ai mo e paʻanga 3502. Pea ʻoku ʻi ai mo e paʻanga 50, pea mei a Siale Kihaki, ko e manatu ki hono ʻofefine naʻe foki fitu ʻi he Tonga High School, ko Pea Kihaki Leha. Mālō. Mālō, mālō, mālō ʻaupito ke lau ʻo e puna ko ē. Palōfesa Futa Helu. Tuahai Tuiafitu ē pea mo Sam Lau, ʻa ia naʻa na fakafofongaʻi atu ʻa Pōhiva, pongi mo e tekiteki 1000 naʻe kamata ʻaki ʻa e tauʻolunga. Lolotonga ʻetau tali ki he tauʻolunga kuo hoko, ko e kiʻi manatu melie ki hono ʻomai ko eni e tauʻolunga ʻa e fānau ʻa Paula Bloomfield. Mau hū ki he ʻapiako taimi ko ia, kau faiako naʻe foki mai mei Nuʻusila, naʻa mou meaʻi pē naʻa nau teu fakapapālangi, mo e fakataasemutu, mo ʻenau taipa naʻe hunuki pē honau sitōkeni. ʻA ia ko Paula Bloomfield ia naʻe faiako ʻi he taʻu 1965, fakahoko mai he taʻu ko ia. ʻO ne maʻu pē ʻetau tauʻolunga hoko pea mou tuku mai pē fakamolemole ko e molemole taimi ʻa pē eni ʻa e ngaahi manatu melie ko eni. Kātaki mai ʻo ʻofa ki he tēpile, ko paʻanga ʻe 100 meia Kuita. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, kinautolu kotoa pē ʻa e kau ako tutuku, te ke ui atu ho hingoa, ʻoku loto fiemālie ʻa Lou Kinikini ʻAhio, ke mou muimui mai ki hono tuʻa, ko e tauʻolunga ia ʻamoutolu kātoa. Toenga kātoa kau ako tutuku, te ke ui atu homou hingoa, mou kau kātoa mai ki he tauʻolunga ko eni, ko e taha e tauʻolunga ko Lou Kinikini ʻAhio. Lou Kinikini ko e kau ia he fuofua kau polisi fefine, ʻi heʻene ʻosi mei he ako māʻolunga ko Tonga. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻi ai hono talēniti sipoti, toutou fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he malaʻe tenisi ki tuʻapuleʻanga. ʻIkai ke ngata ai, mou meaʻi kotoa pē, kuo hoko ia ko e faʻē ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga foki. Ko ia, ko e taimi ko Lou Kinikini, ko e kinautolu te ke ui atu, mou kātaki mai, ko homou taimi ke mou tauʻolunga, ko e taimi ko Lou Kinikini. Tauʻolunga ʻa Toketā Tokasi Fakatoukaitau pea mo e fāmili, feʻunga ia mo e paʻanga 5,300. Feʻunga tauʻolunga Tokasi Fakatoukaitau mo hono fāmili, pea mo e paʻanga 5,368. Mālō e paʻanga, mālō. Toe pē e tauʻolunga ko eni ʻa Lou Kinikini ʻAhio, te tau hoko leva ki he tauʻolunga tāpuni, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe ʻEiki ko Maulahi Lakiniu. Mālō. DJ, ʻoku ou tui ko ʻene maʻu fua e fasi, ko eni kuo ʻosi maʻu mai mo e kau tulafale mo e tokolahi, nautolu ko e poupou e tuʻa ko eni e fefine ko Lou Kinikini ʻAhio. Ko ʻene manatu ʻofa ki he tokoua ʻene tamai ko e ʻOtutuku, ko Stanley Pasisila. Pea pehē foki ki he tokoua ʻene kui, naʻe kau ia ʻo kuaku ko Tonga High School ko Mesake Pasisila. Ko e ʻausio pekia lōua. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e tokoni. Tau tali mai e paʻanga 50, mei he kiʻi talavou ako lolotonga ko Tēvita Makalea Moʻunga. Mālō ʻaupito e ʻofa. Kātaki pē ʻEiki, ʻai pē ʻetau kiʻi foʻi fasi pē taha, kae lava mai ai ʻetau tālunga tāpuni, ko e ʻEiki Fakamaau Lahi, Lakiniu, ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko e tālunga tāpuni. Ko e lava ia ʻetau kātoa ko eni. Te ke loto mamahi, he ʻosi ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke ke tauʻolunga. Fakamālō atu pē foki ngaahi tiki ʻo e taʻu, taki mai mei he Tonga. Ko e manatu mai pē ʻoku fakahoko pē mei he Lions Club Tonga. Pea ʻoku ʻi heni pē mo e talipaʻanga, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fie taki mai, ʻi he pangikē ʻa e kalapu ko e House. Mālō ʻaupito, Kōmisine, mālō Kasane mo e kau ako tutuku mei Hihifo. Mālō mai. Ko e tauʻolunga Lōmikini ʻAhio pea mo e faʻahinga ko eni Sepiuta Tangimana, ko Kamaloni Vi, Kalesi Tavi, Pita Vi, feʻunga ia ko e paʻanga ʻe 2,445. fanongo atu pē ki he ui mai naʻa kuo tau feʻunga. Ka ʻoku ou tui au ia ko e kau kolisi tutuku ʻe nau loto nautolu ke tau Sāpate ai leva. Tau teke ai leva Nukunuku, teke kotoa ngaahi kolo, teke ʻa Hule, ko ia. ʻOku ʻikai foki ke fakangalo eni kinautolu ʻoku tau ngāue ʻi he ʻapiako Tonga High School, ʻa ia naʻe taki muʻa ai ʻa Hōlani Tuʻinavai, Hekitoa Fifita, Sinei Tengei, kaeʻumaʻā Vaisima Moeaki, pea pehē foki ki he faʻahinga ʻoku nau lolotonga ngāue ʻi he ʻapiako Tonga High School, ʻa ia ko e kau faiako ai ʻe toko fā. Ko e toko fā ko eni, ʻoku kau ki ai ʻa ʻAlisi Uhi, ʻOsaiasi Paea, pehē kia ʻAna Vaka, pea mo e taʻahine ko ē ko Vaisioa Vaiangina. Ko e kau faiako lolotonga ia he ʻapiako māʻolunga ʻo Tonga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Chief. Tā mai fasi, tā tālunga tāpuni. Kolo pē, ko e meʻa atu makanō, ʻe Minisitā Ako mo e kau kolisi tutuku, kae fakamolemole ka fakahoko atu e tālunga tāpuni. Tālunga tāpuni, ko Lakipi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fānau naʻa nau kolisi tutuku kotoa pē ʻi he Tonga High School. Jason Niu, Michelle Niu, Louise Niu, Charles Niu, ko James pea mo Lakisi. Ko au pē naʻa ku faʻa fakamāʻali atu ʻi Tonga High School. Sai atu mo ia. ʻOfa. Teke. māʻolunga. Mālō e kau ʻaho ni. Pea tau fakamālō ki he kau tauʻolunga kotoa pē foki. Tautefito ʻa e fiefia he vakai atu ki he hoa ʻa e Palesiteni ko Kinikini, ʻo ngaahi fola haka. Ko e toʻu pē ia ʻo Kinikini, ʻo mahalo ko Kinikini pē ʻoku fola haka pē. Taimi ia ko ē ko Tonga ai ia ko e kalate pē mo e siuto. Disco mo e ngaahi meʻa ko ia, ka mālō mo e polokalama ako tauʻolunga ʻa e fonua he ngaahi ʻaho kimui ni. Poto atu, kiʻi tō atu e Tonga Hai taimi ni nau fola haka. Mālie pea mālō. Mālō ʻaupito. ʻO kātaki pē, ʻoku lahi e paʻanga ʻo fakamālō. Tuku ange mai pē ha kiʻi taimi ke fakamālō ai ke māʻopoʻopo pea tau fai e meʻa tuku ʻe tau kātoanga he pō. Teʻeki ke ʻatau fasi, ʻatu pē kiʻi manatu melie ko ē. ʻI ai e kau tangata, ko e kau moʻungaʻi tangata ʻi he fonua ko eni. Kau ai ʻa Toketā Molitoni. Naʻa ne lava mai ki Tonga ni ʻo fokotuʻu e Kolisi ko Tupou he 1966, ʻo hili ia e taʻu ʻe 40 ʻa e ʻomai e lotu faka-Kalisitiane ki Tonga. ʻA ia ko e 1866, fakamolemole. Pea fakatokangaʻi ʻoku tuʻu ai ʻa ʻene mafola e lotu faka-Kalisitiane. Pea ne fokotuʻu ai e Kolisi ko Tupou, ke akoʻi ai ʻa e lea pea mo e laukonga. Tuku atu e kau faifekau ʻuluaki, kau faifekau, ko e fatongia ko ē naʻa nau ō ʻo fai, ʻikai ke nau toe ō nautolu ki ʻuta, ʻikai ke nau toe ō ki tahi, ka nau maʻu pē ʻa e ivi ʻo e kakai. Ka toe fakatafoki mai kinautolu ʻo liliu ʻenau kaveinga ko e teuʻi e tangata kakato. Moʻungaʻi tangata hono ongo ko Tupou ʻUluaki naʻa ne fokotuʻu e Kolisi Tonga 1882. Ke teuteuʻi ai hono kakai ke nau hanga ʻo ngāueʻi e puleʻanga. Ka moʻungaʻi tangata hono tolu, ko e tama ko Pilinisi Tumi Mailefihi, ʻi he lolotonga ʻa ʻene minisitā ako, pea ne fokotuʻu ai ʻa e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Ke ʻave ai e kakai ʻoku māʻolunga ʻa ʻenau ʻilo ke teuteuʻi ai, ke nau ō mai mo ia, ʻo vahevahe atu ki he fonua pea mo e lotu. Ke fai ʻenau lelei taha, koeʻuhi ke ola ki he fonua. Pea ko e tuʻu moʻunga ai ʻa e fānau mo e fanga makapuna ko Tuʻivakatuʻi. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he malaʻe ʻo e ako fakaʻekatēmika, ʻoku ʻikai ke malaʻe sipoti, ʻoku ʻi ai e kolisi tutuku ko ʻĒmosi Koloto. Ko e tangata ʻakapulu ʻiloa ʻi māmani, naʻa ne fakafofongaʻi ʻi Nuʻusila. ʻIkai ke ngata ai, kuo toe hopo atu e kau ako tutuku Tonga High School ki he malaʻe ʻo e lotu. Ko e faifekau sea ʻo e Metotisi ko ē ʻi Nuʻusila, ko e faifekau sea mālōlō ko Tēvita Fīnau, ko e ako tutuku. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke ngalo ai ʻa Kalolo Fihaki, ko e faifekau sea lolotonga ia ʻi he Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi, ko e taʻahine faifekau pule Vahangaemunuku, ko e faifekau. Pea ʻoku fiefia ai e kāinga ʻi he ngaahi lavameʻa ʻi he malaʻe kehekehe. ʻIkai ke ngata pē ʻi he meʻa fakaʻatamai, fakalaumālie, pea mo e ngaahi meʻa fakasino. Ko ia ʻoku pehē ke manatu melie, ke fakaholo atu hoʻomou meʻa. ʻAi hotau foʻi fasi, kae feinga e kau fefine ke fakamāʻopoʻopo ʻetau sēniti. Toki tala fakataha pē, ʻi he fai e meʻa fakamālō tuku ʻe he ʻEiki Minisitā. Mālō ʻaupito. ʻAi mātau fasi. Hangē ko e fakamatala ko eni ʻa Palēmia, ke fai mo e fakakōpū paʻanga lahi ʻo fai he efiafi ni. Kae loto pē ke fakahoko atu e ngaahi fika mo e ngaahi ʻofa naʻe ʻomai he tauʻolunga he efiafi ni, hangē ko ia naʻe fakahoko atu, ko e tauʻolunga hono fitu, ko e tauʻolunga naʻe fakaava ʻaki he efiafi ni, ʻEiki Nōpele ko Lord Tuʻivakanō, naʻe paʻanga 7048. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa e ako tutuku pea mo e ako lolotonga laʻapepa, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1879. Ko e ako tutuku mo e ako lolotonga ko eni ʻa Vaotuʻu, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 5636. Ko e kau ako tutuku mo e ako lolotonga ko eni ʻa Fatai pea mo Matafonua ʻo kau ki ai mo e fāmanatu ʻo Tukulau Blockfield, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 3562. Ko e kei fakahoko mai pē, pea kei aʻutaki mai pē ngaahi ʻofa, ʻa ia ko e ngaahi fika ko eni ʻoku teke pē ki ʻolunga. Ka ko e kau ako tutuku ko eni mo e ako lolotonga ʻa Nukunuku Hihifo, naʻa nau foaki nautolu e paʻanga ʻe 6055. Ko e kau ako tutuku mo e ako lolotonga ko eni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Nukunuku Lotokolo. Naʻe feʻunga ʻa ʻenau tauʻolunga mo e ʻofa he efiafi ni mo e paʻanga ʻe 120,049. ʻI ai foki pea mo e ngaahi tauʻolunga tāutaha, ʻe tātānaki mai pē mo fakahoko mai he efiafi ni, naʻe kau ai ʻa e tauʻolunga ʻa Leti Niutei, mo e 1400. Hangē ko e fakahoko atu ʻanenai, ko e tauʻolunga ko eni naʻe fakahoko atu ʻe Toketā Toakasi Fakatofu Kaitau, pea mo e fāmili, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 5368. Pea naʻe tānaki mai foki hangē ko e fakamatala ʻa Sō Fifita ʻanenai, e fāmili ko eni ʻo Sione Pānume Fifita, ʻa e 6382, ka ʻoku toe tānaki mai mo e 4000 ia ʻapongipongi ke aʻu ko e 17,000. Mālō. Pea naʻe ʻi ai foki mo e tauʻolunga he kamata ʻetau koniseti ʻa Kalina Malua Katoa, naʻe feʻunga mo e paʻanga 2042. Ko e konga pē eni ʻo e tauʻolunga ko e aʻutaki mai pea ʻoku toe fakahoko e ngāue ʻa e kau fefine ko eni tēpile ʻoku tau ʻi heʻetau paʻanga, kae kole atu kia koe Taniela mo ʻetau kau MC, pe ko e DJ ke tali atu mo e fasi taha, pea lava leva ke ʻoatu e kakato ʻo e ʻofa he pō ni. Mālō. Lahi pē ngaahi fasi ʻa e fefine ʻa Seuteu ʻi he efiafi ni. Naʻe ʻi ai foki e palani ke folau ko e feinga paʻanga ki ʻOpuleʻana, ka ʻi he tau ʻa Fonua naʻe tāpuni, kamata pē tuʻa Tonga Hai ʻi Tongatapu. Mālō Taniela. Mālō ʻaupito, ko e tauʻolunga tāpuni ʻa e ʻEiki Fakamaau Lahi, Laki Niu, fāmili, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1108. ʻA ia ko ena ʻe hanga ʻe Mona ʻo ʻoatu, ko e kakato ia ʻa e ngaahi fāmili naʻe ʻofa ʻi he pō ni. Kae te ne hanga pē ʻo toe laulau atu, naʻe ʻi ai ha fāmili ʻe ngalo, pea hangē ko eni, moutolu ko ē ʻoku ʻosi maʻu hoʻomou fika, ʻeveʻeva atu he taha miliona. Mālō Panuve, ko e fāmili ʻe ʻikai pē ke kakato te maʻu pē ngaahi ʻofa. Ka ko e taimi ni mahino mai, naʻe ʻi ai e ʻofa mei ʻAmosai Paea, ko e paʻanga ʻe 500. Ko e fāmili ʻo ʻApi, naʻe ʻoatu mai mo e tokoni ko e paʻanga ʻe 300. Ko Sepi Meaʻaetala, naʻe ʻomai mo e paʻanga ʻe 200. Pea ʻo Maʻasi, tokoni mai paʻanga ʻe 200. ʻEmalile, ko e tauʻolunga ko ē naʻe 1049. Fakamālō atu kia Moana ʻAniseta, ʻi he ʻomai ʻa e tokoni ko e paʻanga ʻe 200. Ko Meliponi Tamapitali, naʻe ʻomai mo e 500. Kuita ko e 100. Misi Pasisila ko e 200. Tēvita Makalea, ko e 50, pea ko Vea Pihakileha, ko e paʻanga ʻe 50. Ko e tauʻolunga foki ko eni ʻa e fefine ko Loki Kinaʻio, naʻe maʻu ai ʻa e paʻanga ʻe 2445. Mahalo ko e kakato ia e ngāue ʻo e pō ni, kole ki he ʻEiki Minisitā Ako, Honourable Mokau Meli, ke ne meʻa fakamālō mo ʻoatu ai pē ʻa e ola fakakātoa mo fakakātoa. Mālō. Tapu ʻo e ʻOtua Māfimafi. Tapu ʻo Lord Governor, Māui. Tapu eni ki he Palesiteni Mālōlō, ki he Mafi. Faifekau Pelemausia, kae ʻumaʻā ʻa Takiloki. Tapu ki he kau, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku fakataha ʻi he efiafi ni. Tapu eni ki he kau tutuku, ko e ʻapi māʻolunga ʻo Tonga. ʻAtā muʻa ke ʻatā pē ʻa e kiʻi foʻi fakamālō pē. ʻIlo pē mālō e taimi. ʻIkai ke mau lava ʻo ʻalu ʻi he pō ni, kae fakamālō ia hoʻomou ʻofa ʻi he pō ni. Ko e tuʻu kātoa, ʻo mai ia pō ni motuʻa ni. Fakafofonga ia ko e ʻapi māʻolunga, e ʻapi māʻolunga ʻo Tonga kae ʻumaʻā e tutuku. Ko e meʻa mai ʻo fakalāngilangi ʻi he sāsanga ko eni he pō ni. Ko e fiefia makehe, ko e ngāue pē ko e tutuku, ʻikai ke ngata ai. ʻIkai ke fai ʻa e kau lako, e ʻapi māʻolunga ʻo Tonga. Palapeli ko ē ki ai, kau ai pē palapeli ē. ʻE kau foki ʻa Lotu Vano, ʻi he ngaahi faiako, ʻi he faiako ko ē, e ʻapi māʻolunga ʻo Tonga. Ki he kāinga ʻofa kotoa pē, ʻoku mou fakataha mai he pō ni. Ka ʻi ai e feʻunga. Ko e fakamālō pē. Mahino atu pē ko e taimi faingataʻa ia. Mahino ʻaupito pē ʻa e tōnounou ʻemau fakahoko fatongia. ʻA e ʻilo pē ʻoku siʻisiʻi e taimi. Ka ʻi he lau, tuku e mata, fakatatau. Ki he pō ni, ki he vano kae ʻumaʻā e kāinga. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga. Ka ko e fakamālō pē. Ke mou poupou mai ki he taumuʻa ʻoku tuku ʻe he ʻapi māʻolunga ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e poupou ki ai ʻa e tutuku. Ko hono fokotuʻu pē fā ha palani ke langa ha kiʻi fale. Ke ʻalu ke malu ki ai ʻetau fānau ha kiʻi holo. Kae ʻumaʻā hono langa ha kiʻi laipeli. Ko e ʻuhinga ke hoko atu ki ai e kumi maama ʻetau fānau. ʻIkai ke ngata pē ngaahi taʻu ko eni, kae ngaahi taʻu ʻe 25 ki he 30 ki he kahaʻu. Ko e fakaʻamu ia ʻe Lotu Vano. ʻI he kau 51 pē. kau e fakaʻatā ki he taumuʻa ko eni. Ki he pō ni fiefia lahi e motuʻa ni. ʻE fakaʻā mai mahino, ʻikai ke ngata pē he kau ako tutuku. Ka ngaahi faʻē, ngaahi tamai. Kau heni ko e ngaahi meʻa ko e poupou ki he taumuʻa ʻo e ako. Taumuʻa e ako te ne hanga ʻo ʻomai ʻo fakatahatahaʻi ʻa kitautolu, pe ko e hā ʻetau tui fakapolitikale, pe ko e hā ʻetau tui fakalotu. Tau hanga heʻetau ʻofa tama, hanga heʻetau ʻofa heʻetau fānau ko e ʻuhinga pē ʻo nau kau ʻo fakatahatahaʻi ʻa kitautolu he pō ni. ʻI he taumuʻa ko eni naʻe tuku, ko e fakaʻamu ia, ko e kiʻi kuku, ʻa e kiʻi meʻa maʻu, ʻe mau lele holo ʻi he ngaahi kolo kehekehe ʻi Tonga ni. Naʻa lava ai ke tanumou ai ʻa e mīsini ʻi he ʻaho 40 ʻo e taʻu ni. ʻOku ʻoatu ai e fakaafe ki he mātuʻa kotoa pē, ʻosi mahino pē ako tutuku. Ka mou faingamālie, mou meʻa mai, ʻi he Māluma Tonga, ʻaho 40 Sune. Ko e fakaʻamu ia, pea ko e misi ia ʻa e ako tutuku, ʻi heʻenau poupou ʻi he ako lolotonga. Ke tanupou ai ʻa e laipeli mo e holo foʻou, maʻa e ako Māluma Tonga. Ko e fakakātoa ʻo Moupofa he pō ni, ko Tuʻivakanō kaeʻumaʻā Lōkikini, faifekau, mātuʻa kotoa pē kaeʻumaʻā e fānau ako. Feʻunga mo e 72,000. 72,087. ʻA ia ko e laine mai ʻi Tuʻivakanō. Ka ʻi ai e feʻunga ko e fakafetaʻi pē, fakafetaʻi, mālō ʻaupito tuʻa vai ia. Fakafetaʻi pē, ke kole ki he ʻEiki Palesiteni Mālōlō, Toketā Fekemaki, fakahā atu maʻatautolu. ʻOku ʻikai haʻamau lea ʻe ʻOtua. ʻE lava ke fakafoki ngaahi mata, ʻa e māfana, ʻa e fiefia, ʻa e houngaʻia homau loto ʻi hoʻo ʻofa, hoʻo tauhi, hoʻo tokoni, pea mo hoʻo tataki. Ko hono ola ē. Ua ʻosi ʻi mai, lotu ʻi hono, ʻe houʻeiki ʻo e fonua, haʻa matāpule, ʻe Mele, haʻa faifekau, kau tangata, Lōkikini, toenga e kau kolisi tutuku, kaeʻumaʻā foki e ʻEiki Fakamaau. Ko e mau lea pē ia ʻo e efiafi ni, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. He ko e fika kuo ke foaki he efiafi ko eni, naʻe ta ʻamanaki ni. ʻOku ke ʻafioʻi pē koe ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga mo māmani he ngaahi ʻaho ni, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻo e mahaki fakaʻauha, Kōviti-19. Pea kuo uesia ʻa e tapa kotoa ʻo e moʻui ʻi māmani, pea ʻoku lave ai mo e ʻotu motu ni. ʻO kau ai mo e tuʻunga fakapaʻanga. ʻI he efiafi ni, ko e ʻofa kuo fai. Ka ʻoku mau fanongo he fakahua ʻa e kau fineʻeiki ʻi Muina. Ko ʻapongipongi, ko e pekepeke māsima kuo pau. ʻOtua, ka ko e fokotuʻutuʻu ia ʻo e ngaahi meʻa mahuʻinga kuo ke hunuki he mau loto ʻi Tonga. Ke Fika ʻuluaki e mahuʻinga ʻo e lotu, pea tataʻo hake ai ʻa e akoʻi ʻemau fānau. Pea fehangahangai leva e ngaahi meʻafua fakamāmani lahi ki he tuʻunga fakapaʻanga ʻene tō lahi. He ko e māfana ʻo e loto ʻo e Tonga. Kae tautefito ki he meʻa mahuʻingaʻia ai honau loto mo ʻenau moʻui, ʻa e akoʻi ʻenau fānau. ʻOku mau aʻu ai ki he fika fakakoloa ʻo e efiafi. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi. ʻOfa kuo feia ʻEiki Nōpele mo hono kāinga, ngaahi kolo ʻoku nau kau fakataha. Mafao ʻe ʻOtua ho toʻukupu māfimafi, fakamāʻopoʻopo honau kakava ʻo e efiafi. Ka ʻoku mau lotu mo kole ke kei fakaola ho talaʻofa. Liuaki. Liuaki ha monū fakamonūʻia fale ʻo ʻEiki Nōpele. Kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale kuo līʻoa he efiafi. Liuaki ha monū mo e tāpuaki. Tāpuaki honau ngaahi fāmili, honau ngaahi fatongia kehekehe he fonua, he puleʻanga, he ngāueʻanga, he fāmili, he lotu. Akoʻi ʻenau fānau ke ola melie ʻi hoʻo tokoni mo hoʻo tāpuaki. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi. Ke kei lāngilangiʻia ho huafa. Ngāue kuo feia he efiafi ni. Pea lelei ai ki ho kāinga. Ko e lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi he efiafi ni. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo muʻa mo ʻEiki Nōpele, mo e kāinga, pea mau lave monū kotoa ai he efiafi ni pea ʻo lahi, ka fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō Faifekau Toketā Selemani, ko e lava ia ʻo e tātanga konseti ʻa e Vahine Lilifu ʻi he efiafi ni, ko e fuʻu paʻanga lahi kuo foaki ki he ako lolotonga. Fakamanatu atu ai pē ko e Falaite, tau ʻi he Holo Saupaukula ʻi Houma. Pea ko kimoutolu kotoa naʻe ʻi ai e ʻofa naʻe foaki he pō ni, ʻe pau pē ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakamālō, fakamolemole kapau naʻe ʻikai ke maʻu faingamālie ke fakahoko atu e ngaahi ʻofa talatala he ʻaho ni, kae fakahoko atu ʻetau polokalama. Kole ki he kau ʻuluaki ke fakaʻosi mai ʻetau polokalama, mālō. Mālō pē ke fie mavahe ʻe taha ʻo e efiafi ni, ʻe Nōpele, fakafetaʻi maʻu koloa. Ko e ke tau kātaki ʻo fakahā ʻetau fiefia he efiafi ni ʻaki haʻatau fakamālō. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Fakafetaʻi maʻu koloa ʻe Nōpele.